Шупашкарта тӳлевлӗ ҫулсем пулма пултараҫҫӗ. Ҫакӑн пирки хула администрацийӗн пуҫлӑхӗ Алексей Ладыков халӑхпа телефонпа ҫыхӑнса калаҫнӑ вӑхӑтра каланӑ. Тӳрӗ линире шӑпах автотранспортпа ҫыхӑннӑ ыйтусем чылай пулчӗҫ. Хулана транспорт пӑккисенчен хӑтарасси тата машинӑсем лартмалли вырӑнсем тӑвасси влаҫ хӑй умне лартнӑ пӗрремӗш тӗллевсенчен пӗри пулса тӑчӗ. Ҫавна май база тӑкӑрлӑкне юсани, Яковлев проспектне ҫӗнетни пысӑк ӗҫӗн пуҫламӑшӗ теме те пулать. Малалла тата пысӑкрах ӗҫсем кӗтеҫҫӗ. Ҫитес ҫуллахи проспекчӗпе Фучик урамӗ хӗресленнӗ вырӑнта икӗ шайлӑ ҫул юппи тума пуҫласшӑн. Мускав кӗперне те юсама тытӑнасшӑн. 1 миллиард тенкӗ кирлӗ ун валли. Проектсем нумай терӗ Алексей Ладыков хула ҫыннисемпе телефонпа калаҫса хутшӑннӑ май. Анчах пурин валли те укҫа-тенкӗ ҫитмест. Автотранспорт йышӗ пысӑкланса пынӑран ҫӗнӗ ҫулсем тума та, киввисен йӗркене кӗртсе пыма та ӗлкӗреймеҫҫӗ. Кунта халӑх ӑнланни кирлӗ, терӗ хула пуҫлӑхӗ. Тен, часах тӳлевлӗ ҫулсем тума тытӑнӑпӑр. Машина пур пулсан тӳле. Ҫапларах принциппа пурӑнмалла пулӗ малашне, палӑртрӗ Алексей Ладыков. Унсӑр пуҫне транспорт налукне те ӳстерес кӑмӑллӑ влаҫсем. Шупашкар 550 ҫул тултарнӑ ятпа уйрӑма палӑртакан укҫан пӗр пайне 3 миллиард тенкине хулари ҫулсене йӗркене кӗртмешкӗн яма шутлаҫҫӗ.